À Paris et New York, les mots m'étaient venus naturellement pour poser une question, obtenir une information. Là, je devais chercher dans ma bouche une langue qui ne serait ni trop distante, ni trop familière. N'osant donner du ti chéri comme je l'aurais fait si j'avais rencontré ces mêmes personnes dans mon monde. Réalisant que les seules personnes ne partageant pas ma condition de gosse de riche auxquelles j'avais jusqu'ici adressé la parole étaient des subalternes, domestiques, chauffeurs, salariés d'une des entreprises familiales, ti chéri. La distance cachée sous la condescendance, les registres de la langue du chef. C'était la première fois que je parlais à des personnes d'un milieu différent du mien sans être en position de chef. La première fois que je faisais face à une situation qui commandait de réapprendre à parler. La première fois que je m'inquiétais de l'effet de mes propos sur leur destinataire. Il fallait trouver le ton juste. À Trouville pourtant, il y avait la plage, la mer, les immensités des ciels, de sable. Et c'était ça, ici, la solitude. C'est à Trouville que j'ai regardé la mer jusqu'au rien. Trouville, c'est une solitude de ma vie entière. J'ai encore cette solitude, là, imprenable, autour de moi. Des fois, je ferme les portes, je coupe le téléphone, je coupe ma voix, je ne veux plus rien. Je peux dire ce que je veux. Je ne trouverai jamais pourquoi on écrit et comment on n'écrit pas. Le monde n'est pas hors de soi, hélas. Si le monde était hors de soi, il n'y aurait pas assez de chemin pour me fatiguer, et au lieu de t'accabler, je te jalouserais. Je haïrais ta jeunesse et le temps qu'il te reste, et je jalouserais tes yeux qui verront ce que je ne verrai pas. Mais le monde n'est pas hors de soi, le monde habite en soi. Tout ce que tu vois là, mon petit, que j'ai planté, rosier, impatience, buis et poirier, ne vit qu'au travers de ma pensée. L'homme ne connaît le monde qu'en soi et il ne peut sortir de lui-même. C'est pourquoi, au fond, on ne craint plus la solitude. On a beau redevenir seul avec l'âge, on s'en fout. Peu à peu, on redevient totalement seul et on s'en fout. Le matin, quand je suis attablée devant le cake au sable de Dacimiento, condamnée à écouter Nancy croquer ses petites tartines grillées, déjà gavée par France Inter et Le Figaro, animée de cet incompréhensible appétit d'en être, prête à en découdre dès l'aube, j'éprouve physiquement à quel point nous existons seuls. Et quand ta sœur, croyant me faire plaisir, comment lui pardonner cette inconnaissance de moi, me dit qu'il est heureux, je mesure combien rares sont les ponts d'une solitude à l'autre. Elles s'assirent sur des chaises pliantes et mangèrent le halva avec leurs doigts. Elles burent ensuite une deuxième tasse, et lorsque Laïla demanda à Mariam si elle en désirait une troisième, celle-ci acquiesça. Tandis que les coups de feu résonnaient dans les montagnes, elles observèrent les nuages glisser devant la lune et les dernières lucioles de la saison dessiner des arcs lumineux dans le noir. Puis Aziza se réveilla en pleurant et Rachid cria à Laïla de monter la faire taire. Les deux femmes échangèrent d'instinct un regard entendu. Un simple regard, éphémère, mais qui fit comprendre à Laïla que Mariam et elle n'étaient plus ennemies. Elle avait la tête penchée, les yeux levés vers lui. Il ne savait jamais si c'était par réserve ou simplement parce qu'elle était un peu dure d'oreille. Vous voulez tellement tout simplifier, dit-elle. Vous dites que seul un créateur beau et intelligent est capable de créer de la beauté et de l'intelligence. Je vais vous dire quelque chose. Vous voyez ce panier de transparente de joint là-bas? Vous savez ce que je mets sur mes arbres pour donner bon goût à ces pommes? De la crotte, mon cher. Du crottin de cheval et de la bouse de vache. Êtes-vous en train d'assimiler le créateur à du fumier? Ce que je dis, répliqua-t-elle, c'est que votre logique est faiblarde. En quittant mon père, je pardonne à mes rêves. Je jette la vie parfaite dans des petits cercueils, qu'ils partent au vent, qu'ils me donnent la réalité en cadeau. J'ai perdu la clé et me retrouve avec un trousseau entier sans savoir où, sans savoir quand, ni même qui m'ouvrira.